Saa sya vilingi wa maũvoo. Karibu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenyanĩ ũmũnthĩ, ũla nĩ wa katatũ wa matukũ 17 ma mwei wa 7. Nyie nĩtawa Mercy Kĩtakano, ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũmwe katĩ wa andũ elĩ ala manooiwe kũya Kibwezi ĩvindanĩ ya maandamano anathiwe nza wa nyũmba yake. Mũjumbe wa Matũngũlũ Stephen Mule kũumanĩa vanene syĩko sya ũaani iyenda silikalĩ ĩsũngĩe makũlyo ma ene nthĩ. Athũkũmi ma bodaboda Mũlolongo kwenda ing'endilĩ ila syũmanyamaasya ĩoo ĩvindanĩ ya maandamano syosewa matambya mai ma kĩmĩao. Na ene nthĩ Kitui kwenda Mũsumbĩ Ruto anenge Akamba myanya ĩlĩ ya maminista ĩla ĩtiiwe nĩ ala manaumie. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Ũmwe katĩ wa andũ elĩ ala manakwie ĩtina wa kũathwa nĩ maisasi nĩ maovisaa ma volisi mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kaũntinĩ ya Makueni kwĩ ĩoo, nũnavataa anake kũthi maandamanonĩ. Kĩĩ kyaumbũka ĩtina wa kũvika vala ũnekalaa mũsyĩnĩ ũsu wa Kibwezi, vala tweethĩana nake Dennis Lubanga ndanaĩ ũmwe, kana tweethĩana nake Dennis ndanaĩ ũmwe katĩ wa ala manaandamanaa, ĩndĩ anathiwe nza wa nyũmba yake ndatĩka mbũthũ ĩtina wa kuma wĩanĩ vala ũnathũkũmaa kambunĩnĩ ũmwe wa makonge. Ken Mũlinge na maũvoo. Huyu mzee alikuwa amekaa hapa. Huyu mzee alikuwa amekaa hapa. Nĩ atũi ma mũtũtia Dennis Lubanga, ũtũinĩ wa Mjini, mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Vaa maitonya vala mũtũtia Lubanga ũnakomanĩe na kĩkw'ũ kyake kwĩsĩla kĩsasi kya maovisa ma volisi ala manombũkasya andamani mũsyĩnĩ wa Kibwezi. Vala kwĩanana na atũi aa nĩ kana Lubanga anathiwe ndatĩka mbũthũ ĩtina wa kuma wĩanĩ mũũndanĩ wa makonge wa Duo ũla wĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kibwezi, vala ũnathũkũmaa. Ule jamaa last word yake kuniambia kabla atoke pale, aliniambia yeye hapendi maandamano na tusiende kwa hiyo maandamano. So hata yeye hakuwa hapo kabisa, na ile hata si kama walimshoot, ile ni kama wali execute. Juu walimpiga risasi na wakaingia kwa gari wakicheka. Alikuwa hata si mlevi, hakuli mihadarati. Alikuwa yeye ni kuamka kwenda kazi. Alikuwa anatoka hapa saa 9 asubuhi, anaenda huko kwa kampuni ya makonge, Dua, Vipingo. Anapiga kazi, saa 7 anarudi. Akirudi anaingia kwa nyumba. By saa 1 alikuwa yuko kwa nyumba, Deno. Dennis Lubanga na Alex Muteti manakwie vau kwa vau kĩsionĩ kĩĩ kĩmwe kavindanĩ kala maovisa ma volisi maneekasya isasi na nzeve sya kwĩtĩkya methoi kũvalany'a andamani. Andamani ala manaĩ manasyoka mĩsyĩnĩ kwoo kũla manaatĩĩwe nĩ maovisa aa ma volisi. Na kusema ukweli, hata Mungu mwenyewe atalipia, kwa sababu ni kama wamemdhulumu huyu kijana. Hakuwa na maneno, sijawahi sikia mtu amekorofishana na yeye. Kwa nini itokee jambo kama hili? Sasa hii ni usalama, wanasema watu wasiandamane, ama ni kuzidisha maandamano, ama wanataka watu wafanyeje? Tutakimbilia kwa serikali gani kama serikali iko namna hiyo? Kwa hivyo tunachoomba, maaskari pia waangalie na walinde raia, sio kuua. Kuua hakutasaidia. Kũvikĩa oyu mbee wa andũ 10 nĩmaĩkĩĩthĩtw'e kũũmĩa kumana na maandamano aa, vala amwe moo maĩtĩtwe na kwĩtĩkĩlwa kwĩnũka. Na ũngĩ ũmwe ũla ũnaathiwe kĩsasi kĩnyunyunĩ kyake na kwasya nthakame mbingĩ ũthamiwe sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kũkwata ũiiti mbeange ĩtina wa kũsitĩwa aendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Amref Kibwezi. Kutoka mahali panaitwa Women Finance, nikaona gari ya polisi imetoka nyuma yangu. Kuangalia hivi, wakashuka na kukimbizana na mimi, wakanirusha risasi mbili ya upande kwa upande. Nilipoinama, wakanirusha ingine, ikaniumiza kichwa. Tunapokimbia, askari wanatupa tear gas, wanatutupia ile rubber bullet, live bullet. Hii nilipatikana na live bullet hapa, ikanipasua mguu. Sasa tukaenda hospitali. Tukafunga. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala maovisa ma volisi maendee na kũtũlwa mũtĩ kwa kũtũmĩa vinya mwingĩ kũvalany'a amũika ma Gen Z kavindanĩ ka maandamano ma kũleana na ũtongoi wa President William Ruto. Si mazee hatusikii poa juu wale polisi, si tunajua wanafaa kutulinda. Lakini sasa wakianza kutuua, si unaona hiyo si poa. Si jo hiyo tunaona hawafanyi poa na hatuwezi elewana na hiyo story. Polisi wanatumia nguvu kuliko kiasi, sababu wao badala ya kuwa watulivu, sababu watu wanaandamana maandamano ya amani, wao wanaanza kutumia ma bullets na kutumia tear gas na kurushia raia. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule nĩwaumanĩa vanene ũaani ũla ũendee oneka vaa nthĩ ya Kenya, aiweta kana silikalĩ yĩna makũlyo ĩtanesa ũsũngĩa kũla kwĩ mwene nthĩ. Kĩla waelesya ta ũvalũku wa silikalĩ nĩ kwona maovisa ma volisi maiatha na kũaa ene nthĩ mate na mavĩtyo ala methĩĩtwe maitwaĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo isionĩ kĩvathũkany'o. Aikũlya President William Ruto amine mĩtuo ĩno kwĩ maovisa ma volisi. Ĩngĩ nĩwaweta kana ethĩwa President William Ruto ndeĩthukĩĩsya mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, wĩthĩwa ũvalũku mũnene kwake, eĩthĩwa e mũsumbĩ wa mbee kũsumbĩka ĩlungu ĩkuvĩ na kũvalany'a nthĩ ya Kenya. Aneena kĩĩ kyathĩnĩ kya mathiko kũya ngalĩkonĩ sya Kĩng'oti Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua. Mũyumbe Stephen Mutinda Mule aineena kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko aweta kana nũndũ wa kũmakya kwona mĩĩ ĩendee na kwongeleka ya ene nthĩ ma Kenya ala mowaĩtwe, na nĩ maũkũlyo manene ala silikalĩ yaĩle ũsũngĩa umo wa ikw'ũ sya ene nthĩ ala maendee na ũkwatĩkana kũndũ kĩvathũkany'o. As much as you are looking for that justice, protect people's property. Protect people's life. Ũmũnthĩ twĩthika maitũ nũndũ wa kĩkw'ũ kya kawaida kya Ngai. Lakini kwĩ mĩsyĩ na kĩĩo na kĩmeto na kĩtetemyo kya maeo nũndũ wa syana kũawa nĩ silikalĩ ĩla ĩvo, nũndũ wa andũ aima kũawa nũndũ wa silikalĩ ĩla ĩvo. Tũilyĩ vaa natũmĩwa message. Jaji ũla ũnatũaa Kwale eethĩwa kwakya kũũ e mũkw'ũ nyũmba kwake. Who is saving Kenya? Syana ila syĩkĩtw'e ĩima yĩla yĩ Ilovi Kwale nĩ syana mbee wa ila syũwetwe. Nĩnaĩ vo wa kyumwa twĩ na Mheshimiwa Kalonzo na Raila. Makunia twatala movetwe ũndũ movetwe, mavĩtũka 200. Na mnaniambia tuko na nchi. Vaa aiweta kana nthĩ ya Kenya ĩendee naĩ na asikalĩ nĩmaeleekana na kũaa ene nthĩ ala maendee na ũtwaĩsya mĩatĩanĩo, kwĩthĩwa mũika mũnini ũyũ wa mana, kĩndũ kĩla kĩendee na oneka methonĩ nĩ ene nthĩ ma Kenya. Eka ũsiany'a ta tũtesĩ nthĩ yalika vala tũendete. Nthĩ nĩkwatawa nĩ thĩna wa kwova na kũawa. Mwenda kũlya andũ ma Somali, andũ ma Sudan, na andũ ma nthĩ ila ingĩ. So, mimi kama mheshimiwa wa Matungulu na mheshimiwa Mule ambaye nilipiga no, nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, kitu ya kwanza, toa polisi kwa street, kwa sababu kazi yao ni kuua watoto. Jana tumeona mtoto wa miaka 20 anauawa katikati ya streets za Nairobi kama mwizi, hajabeba chochote ambacho kina threaten the life of the police. We cannot continue like this. Ethĩwa President William Ruto endeea na kwonany'a ũvalũku nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, akalikanwa ta mũsumbĩ ũla wathũkũmiwe ĩvinda ĩnini na waũie ũtalo mũnene wa ene nthĩ va Kenya. I want to remind you, if this country goes down to the drain, you will be remembered as the president who served the shortest time and who killed most of the Kenyans during the shortest time you have been in power. We don't want any more death through gun. We don't want any more death through whatever means. We want all Kenyans to exercise their constitutional right of picketing, demonstrating without interference of the police. Yaani, nthĩ nĩno ĩtwaĩtwe ta kĩsululu kĩtheeonĩ kĩna kũlũtwa. Ĩngĩ aumya ũtao kwĩ President William Ruto aendee na ũmethukĩĩsya amũika ala methĩĩtwe maitwaĩsya mĩatĩanĩo na kumĩlya maũnyungunyĩsyo moo. O ta ũu aimanya kũkwatwa kana kũtekwa nyala nĩ maovisa ma volisi kwa ene nthĩ kũla kũendee na umĩla kũndũ kĩvathũkany'o. Mr. President, I just want to give you an advice. If you don't listen to Gen Zs, you will fall like any other fallen leader in this continent who has refused to listen to his people. Mr. President, tell the police to stop the abduction of the young people and journalists. This morning we have seen your police follow Macharia mpaka kwa police station na mnamtaka kumchukua kwa police station. Mnamwachilia kwa sababu Gen Z wametuonyesha ukishikwa, chukua video, tuma kwa mtandao. What kind of a country are we in? Mr. President, you have the responsibility and cardinal responsibility to protect Kenyans who voted for you and those who never voted for you in this country, and we are not asking, we are demanding protection of all Kenyans. Na kama umeshindwa na kazi, toka uende Sugoi ukalishe ng'ombe. Ndine Masakũ Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Athũkũmi ma bodaboda kũya Mũlolongo kaũntinĩ ya Masakũ yu mendaa volisi ĩkembĩnĩ mang'endilĩ ala mekũnyamaasya ene nthĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. Maineenea Mũlolongo, aa nĩmalalamĩka kũvithũkĩwa nĩ ing'endilĩ ila mekũweta ta syĩtũmĩtwe nĩ amwe ma ateti kũlua nduuthĩ kĩsionĩ kĩĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mosau. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Mũlolongo, atwai aya ma tũmota meweta ala manavithũkĩie amwe moo ta manombanĩtw'e na kũkwatwa mbau nĩ amwe ma ateti kuma kĩsionĩ kĩĩ, maimenda ateti kũeka kũlikĩlĩĩla wĩa woo. Alipe watu wakuje kuchomea watu wa bodaboda pikipiki zao. Hiyo tumekataa. Ile ingine, tunaongea na Kenya Police Service. Wakati bodaboda mumeambiwa ameiba, mnakuja kumshika. Sisi wakati tumeshikwa na shida, tukiwaita, mnakuja, mnachelewa. Sawa sawa. Saa hii, tukiwa Mlolongo, tunataka tuambie OCS wa Mlolongo akae na sisi, atusaidie vijana wetu wenye wameharibu pikipiki, washikwe, wapelekwe kotini na wakompensate mali yenye imeharibika. Tunasema sisi hatutaki wanasiasa kuingililia sekta yetu. Sisi tunawapigianga kura bila condition na tunawaondokea na wanaenda ofisi zao. Hatutaki wanasiasa kuingililia watu wa bodaboda. Jana ilikuwa mwendo wa saa 11, nikapata customer kwenda upande wa Syokimau. Kuja kufika pale service line hapa, nikapatana na chama wa kuandamana. So kanisimamisha, nikiona customer kaniambia, "Shuka, si tunaandamana, ona paper, wewe ni nani?" So kanishukisha, kachukua pikipiki yangu, kaweka kwa moto, kawakisha. Aya nĩmamenda maovisa ma volisi kũsyĩmana na mbũlĩli ithi na kũsyosea matambya mai ma kĩmĩao kwa kwananga malĩ ya ene nthĩ. Sisi hatukuwakataza kufanya maandamano yao, si ni ukweli? Sisi tulikuwa tunafanya kazi yetu kama wanabodaboda, si ni ukweli? Na sisi hatukupiga mtu yoyote ambaye alikuwa anaandamana, si ni ukweli? Lakini wao wakakuja kutukanyaga sisi kama watu wa bodaboda, si ni ukweli? Wao wanadhani sisi tukianza nao watasurvive? Hao vijana wanafaa wajue, tunawajua, tunajua kwao, tunajua kazi yenye wanafanya, tunajua penye wako, si ukweli? Na pia sisi huwa tunawabeba, si namna hiyo? So, kama wanataka vita na watu wa bodaboda, tunataka kuambia wazazi wao waambie watoto wao waachane na sisi. Tunatoka hapa, tunaenda mpaka kwa OCS, tuandike statement, hao watu washikwe, kesho wapelekwe kotini. Si ni sawa sawa? Saa hii, si kesho. Sawa sawa. O ĩngĩ nĩmamenda ala meũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kwĩvetangana na mũtuo wa kũlikĩĩla haki sya ene nthĩ ala angĩ. Ũũ ũyũka ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũumanĩa ũvithũkĩi ũyũ, na vala umya ũkũlyo kwĩ maovisaa ma volisi kũtethya wĩa woo na mĩtũkĩ. Wale wanaoandamana ni vijana wetu, tunawapenda na tunawakubalia, lakini yeyote ambaye amelipwa aje kuingilia maandamano kwa jina ya maandamano, aharibu mali ya watu wetu, sisi hatutakubaliana na hayo. Tunatembea kidete na wanabodaboda hapa, na mmoja akiumia, hata sisi kama county government tumeumia. Tutashikana kwa pamoja na kwa umoja wetu tuhakikishe mali yetu iko salama, wafanyabiashara wetu wako salama, wanabodaboda wetu wanaofanya kazi mchana na usiku wako salama. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mosau. Namo aandĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Kiambu nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo ĩtina wa mũandĩki wa maũvoo kuma kambuninĩ wa Media Max kũathwa nĩ volisi mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩvindanĩ ya maandamano kũya kauntinĩ ya Nakuru. Kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, aandĩki ma maũvoo menda silikalĩ ĩsesee onthe ala mekwĩthĩwa maiandĩka na kũmanyĩthya ene nthĩ kyonthe kĩseo na kĩthũku kĩla kĩtwaĩwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. O na ũu wĩ o vo, aandĩki ma maũvoo nĩmekwenda manewe ndaĩa nĩ silikalĩ. Twĩkwatĩane nake Lina Mũsangi. Aandĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Kiambu kwĩsũ nĩmatwaĩsya mĩatĩanĩo ya kwenda haki ĩtina wa mũandĩki wa ũvoo wa kampuni wa Media Max kwa ĩsyĩtwa Catherine Wanjeri Kariuki, ũla ũnaathiwe nĩ maovisaa ma volisi kwĩyoo mũsyĩnĩ wa Nakuru kavindanĩ kala ũnaĩ wĩanĩ wake wa kwosany'a maũvoo ma mĩatĩanĩo ya mũika ma Gen Z kauntinĩ ya Nakuru. Andĩki aa ma maũvoo nĩmaweta kĩko kĩĩ ta kĩtetĩkĩlĩka, maweta kũu ta kũtambaĩkya wĩa wa andĩki ma maũvoo kwĩanana na katiba ka nthĩ ya Kenya kala ketĩkĩlĩte ũhuru wa andĩki ma maũvoo, wenda media freedom. Na ambao wanatusimamia, ambao ni na Media Council of Kenya, ambao sisi kama journalist tuna renew hiyo ID every year, na hatuoni wakifanya jambo. Wanasimama tu, wanaongea, wanasimama tu. Sisi wenyewe na kamera zetu na microphone zetu tunawaangaza na tunasema ati wamesema. Kwa nini wasifanye kitendo saa hii? Andĩki aa nĩmatambũka mũsyĩnĩ ũũ wa Kiambu nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ ya kũkemea kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ, na vala mavika kĩsesenĩ kya volisi kya Kiambu makwenda andĩki manewe ndaĩa na kũsesewa kavindanĩ kala me wĩanĩ woo. Mimi ni mwandishi wa habari, lazima kwa maandamano nijitokeze. O ta ũu nĩmenda ovisaa ũla ũnaathie mũandĩki ũũ wa ũvoo osewe matambya mavyu ma kĩmĩao. Kũlilikana kana mũandĩki ũũ anekĩĩte ngũa syake sya wĩa ila syĩthĩawa syandĩkĩtwe Media Council of Kenya, kĩĩ kĩkwonany'a kana nĩ mũandĩki wa ũvoo, na vala ũndũ ũũ wĩ o vo ũnaathiwe kelĩ kũũnĩ kwake. Nĩmenda ovisaa ũũ avutwe, kwĩkĩwa mbĩnĩ na kũthakwa kotinĩ, maweta kana nĩmekũatĩĩa mũvaka mũnyanyae akwate haki. It is worth noting that Miss Wanjeri was donning the Media Council of Kenya press jacket, which is clearly visible when she was shot twice in the thigh, which raises questions on whether the shooter was hell-bent on harming the journalist intentionally, which we think so. In view of the gravity of the shooting of our colleague and its implications on the risks that media people face at the work environment, particularly from law enforcement officers, we hereby unequivocally demand that the officer or officers involved be arrested and prosecuted for attempted murder. That's what they tried to. Huyo polisi si ati ahamishwe kutoka Nakuru County ati apelekwe kaunti ingine, si ataenda kuua journalist mwingine hiyo kaunti. Tunasema sisi wenyewe tuende na kamera zetu kwa koti yenye atapelekwa, we cover him as afungwe na aende. Si ni? Ĩngĩ nĩmawetie kĩĩ ti kĩko kya mbee mũandĩki wa ũvoo kũmĩswa e wĩanĩ wake, na vala yu menda mũvea wa IPOA ũkalate ũkunĩkĩli wa maovisaa aa methĩĩtwe mekũmĩsya andĩki ma maũvoo. We are seeing an emerging trend where policemen are targeting journalists while they are working. We also demand that the government cracks its whip on those police rotten eggs in the police service, either remove them, and also we want them prosecuted. In the case of Wanjeri, that policeman, because we understand he is known, we want him dismissed and also charged with attempted murder. Wanjeri is one of us from Kiambu because she comes from Ndumberi. Ngwatanĩo ya editors, Kenya Editors Guild, nĩmaumanĩa kĩko kĩĩ, na vala ngwatanĩo ya andĩki namo ya Kenya Union of Journalists mavangĩĩa kũtwaĩĩsya maandamano ma ũleana na maovisa ma ũseseei kũmĩsya andĩki ma maũvoo wikinĩ twendete mũthenyanĩ wa Wakatatũ. Kwĩanana na andĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Nakuru, ala namo matwaĩĩsye mĩatĩanĩo kwĩ suo nĩ kana Catherine aendee kũkwata ũiiti, na vala wĩkiwe ũthĩnzi wa kumya isasi ii mwĩĩnĩ wake. Wĩpotea vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twelekele kauntinĩ ya Kitui, vala ene nthĩ kauntinĩ ĩĩ nĩmamũkũlya Mũsumbĩ William Ruto ĩvindanĩ yĩĩ ũkwĩkwatĩw'a kũsakũa nzama ĩngĩ nzaũ ya maminista, myanya ĩla ĩnakwatĩwe nĩ maminista elĩ kuma Ũkamba atũngĩĩe myanya ĩsu kwa Akamba, onethĩwa ndetũngĩĩa ala manamĩkwatĩĩe vo Penina Malonza na Alfred Mutua. Ene nthĩ asu nĩmaweta kana Ũkamba kwĩna ndongoi mbingĩ itonya kũkwatĩlĩĩla myanya ĩsu kwa ũĩkĩĩku, na Ũkamba ũikwata maendeeo vala mamũkũlya Mũsumbĩ William Ruto kũkonya Ũkamba nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista nĩ kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩthĩwe yĩtonya ũkwata maendeeo kwa vakuvĩ. Mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo, ena maũvoo asu kwa ũliku. Ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Kitui nĩmamũkũlya Mũsumbĩ William Ruto ĩvindanĩ yĩĩ wetelete kũseũvya nzama ĩngĩ nzaũ ya maminista kũtũnga myanya ĩla ĩnakwatiwe nĩ Akamba evo Penina Malonza na Alfred Mutua Ũkamba. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana ethĩwa Penina na Mutua maikwata ĩvuso ya kũsyoka nthĩnĩ wa cabinet, Mũsumbĩ anyuve ndongoi ingĩ kuma Ũkamba kusũsya myanya ĩsu asu elĩ manakwatĩĩe kuma Ũkamba. Nũndũ president kana nĩwaisye kana nũkwenda ũkomana na mayuthi, anene namo na andũ ala angĩ monthe ma Kenya, nĩngwenda andũ metĩkĩle dialogue ĩla president waisye. Nĩkwĩsa kwĩthĩa vate kũneenany'a na kwĩkala vamwe na kũneena maũndũ, vai ũndũ tũtonya kwĩka maũndũ vaa Kenya tũkafaulu. Na nĩkwĩthĩa kana president nenda kũkwĩa kana kĩvĩla kĩĩ kĩneena Madam Penina, nũndũ kĩvĩla kyu nĩ kya mũndũ mũka. Nĩtũkwenda ĩla ũkwĩsa ũsakũa ndũkolwe nĩ Kitui County. Na nĩwolilwe mũno nĩ Kitui County, nĩtũkwenda ũke Kitui na ũtetheesye andũ ma Kitui, na kĩvĩla kyu kĩreplacewe nĩ mũndũ mũka, ti mũndũũme. Ene nthĩ aa mendaa atongoi ala meũkwata ĩvuso ya kũthũkũma ene nthĩ mamathũkũme kwa wĩananu, vala maweta kana amwe ma ene nthĩ maendee na kũnyamaa kumana na mathĩna ala mataaĩsa kwovosw'a nĩ ndongoi ila syĩ ũtongoinĩ. Kĩvĩla kĩĩ kya CS, kĩndũ kya mbee tũneisye kĩkasyoke vala ve Malonza. Nĩtwavundiwe nũsakũa andũ vate kĩndũ motwĩka, matotethya amwaitũ. Ta oyu iveti ino syĩ vaa, iveti ina amwaitũ matavaa kĩw'ũ vaa taoni. Na iveti ii sitavĩte kĩw'ũ, sikaea syana, sikasomethya syana. Na kĩtumi kya amwaitũ aa kũendeea kũtava kĩw'ũ, ta ona ĩla ũkwĩsa kwona iveti syĩvika age, ũkwĩsa kwĩmbwa nikwalw'a nĩ mũongo nũndũ wa syĩndũ ila siũkũnĩthw'a nĩ our society. Na yu nũndũ nĩtũkwenda kũbandilisha leadership ya Ũkamba. O na wĩ o vo, ene nthĩ aa menda ĩvindanĩ yĩĩ mũsumbĩ ũkũnyuva maminista. Ethĩwa ndetũnga maminista ala maneĩ vo kuma Ũkamba, nĩmamwendekethya Mũandu Esther Kalũnda Ndile, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ndongoi ya kavaa kauntinĩ ya Kitui ũnyuvaninĩ mũvĩtu ungu wa kyama kya Jubilee, alika nthĩnĩ wa nzama ya maminista. Na ethĩwa mũsumbĩ ndevikĩa na kũnenge mũndũ mũka mwanya ũsu, anenevye mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũĩmi, Jonathan Mweke, kũtw'ĩka minista. Lakini kĩvĩla kĩĩ nyie takwa, from where I'm standing, vala nũngamĩte, kĩkanengwe Kalũnda wa Ndile. Ũla ũngĩ nĩnawetie, nĩnaisye Mweke akatw'ĩka CS. So, Mweke akanengwe kĩvĩla kyu ningĩ kwa wĩna reason ĩngĩ ya kũtwĩa nũkũsumbũe Malonza. Ĩ, ndakĩta kũka kũla twĩ. So, asu nĩmo proposals syakwa. Twenda ũthũkũmi. Ũthũkũmi onokoka na kĩseve. Tũkathũkũmwa. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee nĩtũsyokethetye. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa mĩvae wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũisonga na mbee, mbũlĩli nĩsyavithũkĩa ũmbano wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, ũla wĩtwaĩwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala mamũsiĩĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, ndakavikĩĩe kwĩthĩwa aineena nduthĩ ii syaumĩla ndatĩkanĩ mbũthũ ĩtina wa Kalonzo kwambĩĩa kũsoma ũtũmani wa ngwatanĩo ya Azimio, na vala mũtongoi wa Azimio, Raila Odinga, eĩ anaumaala kũthi ũmbanonĩ ũngĩ. Eka tũmethukĩĩsye. Resolutions of Azimio PG meeting dated today, the 18th day, I believe, 18th day of July, 17, oh, 17th day of July, 2024. The joint meeting of the parliamentary group of Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party was held today, Wednesday, the 17th of July 2024. The coalition expresses its sympathy and condolences to those who lost their loved ones and the hundreds who were maimed, injured, and who had their properties destroyed during the demonstrations. Amwe ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu kuma kaũntinĩ ya Mombasa nĩmekũmwenda Mũsumbĩ William Ruto amũvute kuma wĩanĩ mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, maiweta kana ovisi ũũ ndwĩtĩkĩlĩtw'e nĩ katiba ka nthĩ ya Kenya. Maineenaa matongoew'e nĩ Sheikh Juma Ngao, o ĩngĩ nĩmamũtũla mũtĩ kũvutwa, kana nĩmatũla mũtĩ kũvutwa kuma wĩanĩ mũũngamĩi wa makoani ma silikalĩ Justin Muturi. Nĩmendaa maminista ala manatũmie kana manaumiw'e kuma wĩanĩ na manatũmĩie naĩ ilovia sya mwene nthĩ na kwĩkonĩa na maũndũ makonetye ũlũsani, mosewe matambya mai ma kĩmĩao na kwĩkĩwa mbĩnĩ. Eka twĩthukĩĩsye livoti ĩĩ kuma kwake Angelina Mose. Nzama ĩĩ ya kũnengane ũtai kwĩ ndĩni ya Kĩislamu ĩtongoew'e nĩ Sheikh Juma Ngao nĩyakathie ĩtambya ya President William Ruto ya kũvunzya nzama ya maminista, vala yu mamwenda avikie kũmũveta ũtongoinĩ mũnene wa maminista na ũla nĩwe minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi. Twaomba pia Mudavadi, vile ni katika mawaziri, pia afutwe, kwa sababu ni dhuluma waondoe mawaziri wote wabakishe mmoja. Musalia pia tunaomba afutwe, abaki Ruto na makamu wake na spika wa bunge. Ĩngĩ nĩmakũlya Attorney General Justin Muturi avikie kũtũngĩwa wĩanĩ nĩkwĩthĩwa kĩkatiba mwanya ũũ yaĩlĩte ĩthĩwa wĩ mũthei. Na tunaomba vile vile AG arudishwe, kwa sababu serikali bila ya mshauri kikatiba ni makosa. AG Muturi arudishwe na Musalia aende nyumbani. Kavindanĩ kau nĩmamũkũlya President William Ruto kũĩkĩĩthya kana amwe ma maminista nĩmeekĩwa mbĩnĩ na kũvingĩwa makoani vala maweta kana ũla ũnaĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Professor Kithure Kindiki na Koome na ũla ũnaĩ Inspector General wa volisi nĩmaĩlĩte ũsikatĩwa ikw'ũ sya ene nthĩ ala manakwie kavindanĩ kala manaĩ ũtongoinĩ, o vamwe na ũla ũnaĩ minista wa ũĩmi Mithika Linturi nĩ kumana na kĩsanga kĩla waĩ nakyo kya mbolea Chati. Hawa tunataka wakamatwe. Kindiki na IG washtakiwe kwa mauaji ya Wakenya mbalimbali na utekaji nyara usiojulikana. Hiyo ni Kindiki na IG Koome. Duale akamatwe kwa kupeleka jeshi kila mahali. Hii si nchi ya kijeshi, haijapinduliwa. Linturi na mbolea bandia. Anauzia watu mavi ya mbuzi na mchanga na udongo. Ni kwamba mbali na hivyo, serikali yatakaniwa hivi sasa wale mawaziri, yoyote ambaye ni waziri aliyekuwa pale, aangaliwe akaunti yake wakati kabla hajachaguliwa kama waziri, na alipokuwa waziri, na alipofutwa kama waziri. Pesa anazo ngapi na anazipataje? Kisha apelekwe ndani. Vau wĩ o vo, nĩmenda amwe ma maminista na ala maĩ na makoani kotinĩ matanamba kũsakũwa ta maminista, makoani moo mavikie kũtũngwa ĩngĩ kotinĩ. Wale mawaziri wa zamani waliokuwa na kesi, kesi zao zifufuliwe kabla ya kuwa waziri. Ikiwa wewe ulikuwa na kesi wakati ule, umpata nyamnyamu wakati rais akiwa yuko pale na wewe uchaguliwa waziri, basi hivi sasa husi waziri tena, regeshwa mahakamani kwa kesi yako, irudiwe tena ile kesi. Zile nguvu ziko pale sasa haziko tena. Ukajibu kule. Kama kuna watu uliwakosea, warudie kule kule. Wakapambane. Kuna watu wanalalamika humu. Kuna wengine watu wao waliuawa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Naw'o ovisi wa mwĩki mũnene wa masavu ma silikalĩ kana Auditor General vamwe na mũnene wa budget kana Controller of Budget nĩmawetaa mũvĩa wa ũsili wa makoani nĩwaĩlĩte kũkonw'a mũno nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya umĩlu na ũtheu wa mathiĩ ma mabilioni ma mbesa ala kaunti mbingĩ itaĩtwe nĩ mawakili ma kĩmbene mavikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Seneti ya mĩao. Nĩmaweta ĩngĩ kana nzĩa sya kũthĩnĩkĩa makoani nza wa koti nĩsyĩkwendeka no kana kũĩkĩĩthya makoani amwe ma ndĩvi ii ala maendee kũkwama kotinĩ nĩmathĩnĩkĩwa kwa nzĩa ya wĩw'ano. Twĩkwatĩanĩe nake Benjamin Mwaka kuma kauntinĩ ya Ilovi. Ovisi wa mũnene wa budget nĩwavithũa kana kaunti mbingĩ iyĩthĩĩtwe na wendi mbee wa kũĩva mathiĩ ano, vala waweta nĩwĩthĩĩtwe ũitaa magavana maĩve mawakili mbesa ila mamataĩte ĩtina wa kũmathũkũma, nũndũ nĩ haki yoo o ta ene kandalasi ala angĩ ĩla mathũkũma silikalĩ sya kaunti. Some counties do not prioritize the payment of legal fees. This has been a problem, and we have been writing to them to point out the fact that the lawyers need to be paid just like other suppliers of services. I also am aware, Honorable Chair, and this one I say because of my role in approving, that some of the legal fees are highly exaggerated. Because you can see the scale of work or the duration that has been covered. And because we see many other counties and we are comparing and saying, this is roughly what was done elsewhere, why is it that it is so costly when it comes to certain counties? Ovisi ũũ wa Control of Budget vamwe na ũla wa mwĩki wa masavu ma silikalĩ, yani Auditor General, onthe menda mũvĩa wa ũsili wa makoani ũkũnywe nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya wĩthĩanu wa mathiĩ ano, vala ĩngĩ mendekethya nzĩa sya ũtee wa koti itũmĩwe nthĩnĩ wa kũthĩnĩkĩa makoani ano kwa ngalama nini. I would also want us to go further and find out what is still outstanding in the records of the counties in terms of legal fees. Because, Honorable Chair, therein lies the problem. We must engage the judiciary to assist in providing evidence of the court cases and assessment of the validity of the fees charged. It may also be time for counties to consider engaging more in alternative dispute resolution mechanisms instead of resorting to external legal services that lead to excesses in the usage of public resources. Namo amemba ma nzama ĩĩ vamwe ya seneti ya maũndũ ma silikalĩ sya mĩtiũko vamwe na ĩla ya mĩao, JLAC, nĩmaĩthĩa mũno ũndũ kaũnti mbingĩ syĩ na mathiĩ ma mawokili aa ma ũtee kũvĩta ilovia ila kaũnti ii ikolanasya nthĩnĩ, yaani own source revenue. What we know, what we all know is that the lawyers, most of them are mandated to pay kickbacks at times, you know, to their, you know, whoever gives them the job. And so then at times they are held ransom, that if you don't give this, then you don't get what, you know, it's give and take. Scratch my back, I scratch yours. But what we are concerned about as oversight of, you know, institution as Senate, are the exorbitant charges. You find that in some counties, I'll give you an example because I sit in one of the committees, where you have Machakos County right now, I don't know whether you looked at it, is being asked to pay 900 million for legal services. I'm happy that you've targeted and looked at Nairobi. I think there is a problem if it turns out that own source revenue raised by a county is less than the legal fees that county is paying. We need to ask ourselves, is that really right? And if I am asked today, I will say we don't need lawyers outsourced for the counties because we cannot afford to pay billions and billions of shillings. These are big money paid by the taxpayers. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, ene kĩvĩla elĩ ma nzama ĩĩ ya vamwe nĩmaweta ene nthĩ meĩthĩwa mekwetye vanene maovisi aa elĩ ma maũndũ ma ilovia na wĩki wa masavu mametaane ene nthĩ kũsiĩĩa kũendeea kũkũsĩĩa wasyo wa mamilioni ma mbesa kwĩsĩla nzĩa ĩno. The petition is not asking us to say we do not need lawyers. The petitioner is asking something beyond the lawyers. The big question is, where did we get there? How did we get there? And what are these services? Please, say this carefully. I know you have said much. You talk much on the TV and everywhere. But I think you need to go the extra mile. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nake minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ, Ndakĩtalĩ Yumbya, nĩwakũlya makundi na ngwatanĩo ingĩ o ũndũ ũmwe na ene nthĩ ala mena ũkwati makwatĩanĩe na silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kũete maũtethyo kĩvathũkany'o na mũno maũndũnĩ makonetye ũiiti. Aineenea sivitalĩnĩ wa Mũkunĩke Level 3 ĩtina wa kũkwata ũtethyo kuma kwĩ kambuni wa mĩkũmũkanĩlye, Yumbya nĩwaweta kana nĩmeũthokya makundi angĩ kũete ũtethyo. Twĩkwatĩanĩe nake Boni Mũtĩsya. Minista Ndakĩtalĩ Yumbya aweta kana nũndũ wa vata kwona makundi maendee na ũkwata mbau maũndũ maa maendee isionĩ sya ndũanĩ, o ta ũu ithokya makambuni angĩ na ngwatanĩo ingĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ kũlikĩla kũtetheesya maũndũ kĩvathũkany'o ĩvo mũvĩa wa ũiiti katĩ wa maũndũ angĩ. Tũendee na kwĩka maũndũ maingĩ namo, na nĩĩtya wĩto kwa andũ mũthemba wake. Andũ ala maitũ me na ikundi, kana o ikundi o ila ingĩ sikwenda ũpartner na silikalĩ wa kaunti ya Masakũ, na mũno mafactory, etha me ũndũ matonya ũtũtetheesya, matũtetheesye. Kwoou Safaricom nĩ asanda mũno nũndũ wa ũtethyo. Nĩasya kana county government ya Masakũ nũndũ wa infrastructure ĩla yĩ vaa sivitalĩ ũũ, yĩtĩna upgrade watw'ĩka level 3. Lakini mũvango ũla wĩ mbeenĩ nĩ kana sivitalĩ ũũ tũendee na ũkwatana nenyu, nĩ kana tũvikye level 4, nĩ kana andũ ma paa area ĩno maekewe Ndakangundo. Ĩtambya yĩĩ yaweta kana yĩtetheesya kũkĩlya vanene ũthũkũmi wa sivitalĩ ũyũ, na kũola mũio mũito kwĩ ene nthĩ ala maumaa isionĩ ithi kũthi sivitalĩnĩ wa Kangundo kũkwata maũndũ ma ũiiti. All procedures nĩtũongela matakĩtalĩ vaa, nĩ kana wĩsĩthĩa procedures syonthe nitonya kwĩkwa vaa, na andũ maitũ maeke ũthi Kangundo, nĩ kana maiitwe vaa. Nĩ nzĩa ya ũdecongest Kangundo, nĩ kana wĩsĩthĩa andũ ala ma ngalũko ĩno nĩmaiitĩwa vaa. Kwoou nĩ ũseo, na kwa niaba ya governor wa vinya wa, governor wa Masakũ, ikundi ila sikwenda ũtethya Masakũ, moko maitũ nĩmavingũĩtwe, na mĩomo yitũ nĩmĩvingũe, nĩ kana moke tũtetheanĩsye namo, twone ũndũ tũtonya ũtethya andũ maitũ. O ta ũu elesya kana ve na mũvango wa kwaĩlya masivitalĩ manini ma ndũanĩ isionĩ syonthe sya kaũntĩ ya Masakũ, no kana ene nthĩ wĩthĩe mayũtambũka isio syĩ kũasa kũmantha maũndũ ma ũiiti, na kĩĩ kĩtwaĩwa wondinĩ syonthe. Tienda kĩla ward yĩthĩe na sivitalĩ yoo andũ moo matonya kũthi, nĩ kana maeke kũikusũanĩa Kangundo, nĩ kana ũkaendaa Kangundo waandĩkĩwa valũa nĩ sivitalĩ ũla wĩ vakuvĩ naku. Na ethĩwa ndawa imwe ndũũkwata sivitalĩnĩ ũũ, ũkethaa ũtonya kũandĩkĩwa referral, na wathi sivitalĩ ũla mũnene wa Kangundo, ũkethaa ũtonya kũkwata ndawa isu kwĩsĩla supply chain yitũ ĩla tũendee na kwaĩlya. Maternity ĩno yĩ vaa yavingũwa, aka ala manaendaa Kangundo kũsyaĩa yu mesyaĩa vaa Mũkunĩke. Kwondũ kwenda kwitũ nĩ kũmakuvĩvĩsya akina mama facilities vakuvĩ kwoo, nĩ kana wĩthĩe nĩmeũthi mbee prenatal kana clinic, na ĩtina kũendeea iliniki ila ingĩ matwaa syana walking distance, nĩ kana matonye kũtetheka. Teka matambya ala moswa ũmũnthĩ me moka, Yũmbi aweta kana sivitalĩ ũyũ wa level 3 wa Mũkunĩke ve walany'o wa kũũtw'ĩkĩlya wa level 4, kwĩthĩwa ũvika wa ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma isionĩ sya Kawĩthĩi katĩ wa kũngĩ. Kwondũ ũu nĩasya kana ũũ nĩ ũtethyo mũnene wa andũ ma vaa, na silikalĩ ya Masakũ nĩ kũsisya sivitalĩ ũũ mũno ĩkunĩkĩle, nĩ kana ĩsisye kana nĩtonya kũwamya, nĩ kana ũtw'ĩke kĩwango kĩla kĩngĩ. Na kĩtumi kĩnene, twendaa tũ make sure kana ethĩwa wooka vaa na wĩ ũndũ wĩw'a, ũtanamba ũiitwa ĩwathimwa nesa na ũwau wakwatĩkana, nĩ kenda wĩsa ĩthĩa wĩnewa ũiiti ũla waĩlĩte. Na kĩu nĩtweethĩiwe tweeka last year, na mwaka ũũ twoona syĩndũ ila twakũnĩte mwaka mũthelu iyaĩ mbĩanu. Nĩkyo twetie syĩndũ ithi ingĩ kenda tũendee na kũ make sure kana kwĩ na ũtheu, na sivitalĩ ĩno yethĩwa syĩndũ sya kĩsasa, nĩ kenda itetheesye andũ ma kĩsio kĩĩ. Wĩsĩthĩa kĩla mũndũ ooka vaa ndeũtinda aitũmwa kũndũ kũngĩ. Ũiiti ũla w'onthe ũenda nũtonya ũkwata vaa. Ũthimi ũla w'onthe ũkwenda nũtonya ũkwata vaa. Vai maana ma ũtinda ũithi kũndũ kũngĩ kenda ũkathimwe. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũthya nĩ kana ndĩthya nene ya nzou nĩyĩthĩĩtwe ĩinyamasya ene nthĩ kwa kĩsio, kana kĩsionĩ kya Kĩvaa kĩla kĩ City Cotton, sub-kaũntĩnĩ ya Masinga, na vala nzama ya ũsesei Masinga ĩtongoew'e nĩ DCC wa Masinga, Richard Ogwoka, yĩ ngwatanĩo na maovisa ma kũthĩnĩkĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, kuma Mwea Game Reserve, mavĩtũkĩthya kũseũvw'a kwa nzama yĩ mwanya ya kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa kũmina thĩna wa katĩ wa ene nthĩ na nyamũ ithi. O vamwe na ũu, ene nthĩ nĩmendekaa kũkũna livoti sya mĩtũkĩ yĩla mo o vamwe na mali yoo syavithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Livoti yake Ben Musau. Ene nthĩ kĩsionĩ kya City Cotton Kĩvaa, Masinga, kaũntĩnĩ ya Masakũ, meteta kumana na wasyo ũla methĩĩtwe maikwata ĩtina wa malĩu moo kwanangwa nĩ ndĩthya ya nzou, na vala mawetwa nzou ithi ta syĩthĩĩtwe syĩ mũisyo mathayũnĩ moo, kũu maiweta o na yĩla makũna livoti ya kũĩvwa, silikalĩ ta yĩthĩĩtwe na ngusya sya kũmaĩva. Wamekula hii mashamba yote chakula. Bwana DCC, economic benefits hapa ni mbuzi na ile kachakula ndogo tunapata. Kama sasa wamekula chakula, hao watu wamemaliza. Na saa hii wanaletewa fomu wamejaza. Juzi nikiwa na mkubwa yao mahali kwa shamba hapa, manake hii mambo ya ndovu inanipata kila siku. Inasemekana ati imelipa watu wa kutoka 2014 mpaka 2019. Hao ndio wamelipwa juzi. Sasa kama mtu wa 2014 mpaka 2019 ndio wamelipwa, saa hii tuko 2024. Hiyo ni kuonyesha sasa wamemaliza chakula. Ile mvua ingine watakuja wakule wamalize, inaendelea hiyo na itakaa miaka, miaka bila hakuna kitu tunapata kwa shamba. Maovisa ma KWS kuma kĩthekanĩ kya kũsũvĩa nyamũ ithi kya Mwea nĩmathuthya ene nthĩ kũkũna livoti sya wanangĩko kana wasyo ũyũ vate kwananga ĩvinda, nĩ kana kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũmaĩva ene nthĩ ngalama kwa nzĩa ya ũvũthũ. Mambo ya compensation, it's a process ambayo inaanza na KWS kuja kufanya verification. Wakati ndovu ameingia kwa shamba yako, ameharibu mmea yako, make your report immediately. Mũnini wa County Commissioner Masinga nĩwamaĩkĩĩthisya ene nthĩ aya kana nzou ithi ta siũvetangwa na ĩseso ya kũkunĩkĩla ngalama kũtwaĩĩw'a vate kwananga ĩvinda, ĩtina wa kwĩtha ene nthĩ aya me na nzaa, vala lĩu woo ũnavikie na kwanangwa nĩ nyamũ ithi. Unajua, ukipiga bunduki ndio inakuwa wazimu sasa, itaweza ua watu, iende ikate, ikaingie kwa nyumba. Ziko na maneno hizo ndovu sana. Lakini the goodness with you people is that the government has known. Na ile mambo ya ile huyu alisema ati hatutaki kutoa, sababu rais wetu pia hatutaki kumwangusha kuanza kuambiwa DDC alikuja akatoa ahadi ya uongo kwamba ndovu leo usiku kuanzia kesho asubuhi hakuna. Unasikia? Ni lazima sasa tuweke mikakati ya kumake sure ndovu isiingie kwa shamba ya wananchi. Ile kitu ambayo mimi nitaweza promise ni kwamba ndovu zitaanza kutolewa mpaka ziishe, na hii maneno iishe. Zitaanza kutolewa. Sababu kama huyu atatuambia ni 100, 100 hatuwezi maliza leo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwakwatĩanĩe nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo kĩwĩyoonĩ kya ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Mercy Kĩtaka, na ũla ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.